Lectio Epistoli Primi Beati Ioannis Apostoli. Carissimi, videte qualem caritatem detit nobis Pater, ut Filii Dei nominemur et sumus. Propter hoc mundus non cognoscit nos, quia non cognovit eum. Carissimi, nunc Filii Dei sumus, et nondum manifestatum est quid erimus. Scimus quoniam cum ipse apparuerit similes ei erimus, quoniam videbimus eum, sic ut ii est, verbum Domini, Deo gratias.